Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Guarni minggu ta sadarion ima. Minggu pasiawan dung trinitatis. Hasi tolu sadaani debata. Topik marhobas di tuhatai manang bekerja untuk Tuhan. Marene mahita sian buku ende nomor 10 ayat 1 2 ukap bahan naumuli. Hiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopal langit dohot tanoon, amen. Parangehon hamuma natama di Tuhani, marguru tu sandok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan, oloi hamuma Jahoba marhite-hite lasni roha, robe mahamu tu jolona marhite olop-olop. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Saya togihon mahami tu anakmu. Asa ibana na punahami, lehon manihami haporsian nasitong, asal holo sabing haposan nami, unang luas huriam marhaposan tu akan na dihasianganon, ay holan hodo haposan dot hapurusan, say asi maroham, patuduhon tu hami dalan tu hatuaon, asa jupang hami asi ni roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende masian buku ende nomor 25 ayat sada, hatami ale Tuhaku. Hatami ale Tuhaku, Tangihon hamuma sikat nipatik di debata sian pasal 50 ayat 15. Jala jau maau jupa di ari hagogotan, asa hupaluaho, asa dipuji ho au, atong rap mengido gogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahom bar tu patik mi. Amin. Marende masian buku ende nomor 2 sada ayat sada dot ayat 3.
dosata dia dopani debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargugona so hatu dosan pardegan basa doho jala rodi saleleling na do asini roham. Sai marparmuati maroham di hajaton nami. Jala say unang be ingot akadosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhitesian pangalosyon nami. Unang alang asin ni roham. Say urupi ma hami. Ho ale Tuhan dewata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taling utuhasya ni dosata. Para si roha jala pardikan basa do Jehovah. Lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibantu hita hombar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahotota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jehovah di aka na makabiari ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Marine mahitasin buku endo nomor 467 ayat sada asini roham hupuji. Asini roham hupuji alamu manusia. Maria sorohanku kami seorang Tuhan Inilah nurul kami Tandingin aku ini Pakai Tuhan turun kami Tadilah ulami. Tabege mahatani debata turpuk di hari mingguon. Nator surat di poda onom ayat onom 1 sapul sada. Tajaha meresponsoria. Laho maho ale sigurbak ulu marsiajar tu porhis. Para teateon ma akadalanna asa marbisuko. Sai dipadiri do bohalna di partaunan logo niari. Di papungu-pungu do si panganonna di hamamasa ni gotilon. Otik nari modom, otik nari modok-odok, otik nari mangut sipu tangan, los peak modom nimmu. Ima saatna martua doakan atu mangion hatani dewata jalan nau piopsa. Amin. Marende basian buku ende nomor sada 2 pitu ayat onom 1 ayat pitu lam gogo.
porsetai sona hina tidak konni dongata sa porsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama parguna suatu dosan na tumo palangit do tanoon au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria nago begabean sianton di perbadia adorang so habubuhan ido tuhata natumon nambernit di pangmuni silatus nama tetar paja do ibana di hapenat silam na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo laudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargugona suatu dosani isi mai ibana pa imam mulak sugo tu tanoon mau mui halak nam mangulu do namate au porsia di ton di porbadia jala adong sada huria na badia uri hatopani halak Kristen akan abadia do dihasyani dosa do dihatai namando mulak mengulus sogot dagini halak naung mate do dihangulan nasora sudah amin. Tapai utihut matik ting namasa di bagasan huriata di nasa mingguon na barjolo danak nasorang. Di basa-basa on tuhataro saradak danak boru di keluarga Raja P maniuruk boru simbajutak na di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2020 inganan nasida di lapangan tebak manang wik pitu. Napa dua hon ruas nataba. Tajalodo gabe ruas ni huriata ima keluarga Eru Yoranda Silalahi ST, Dohot Theodor Boru Simbolon BSC SPD, Nasida Majalo Pasu-Pasu Perbagasan di HKBP Jatiwaringin, Resort Jatiwaringin hari Sabtu, tanggal 21 September 2010 sia. Maringanan di Perum Rose Garden, Blok C, nomor 3 Sukatani, Manang Wik 12. Napa dua hon keluarga Hasudungan Simbajutak tanggungan keluarga A Pardede SPD Boru Simbajutak narosian GKPI Lumban Lubu Resort Onanrunggu maringanan di Jalan Buni nomor 24 RT 12 RW 4 Kelurahan Munjul Anang Wik Tolu. Napa toluhon naeng marbagas tikting parjolo naing majalo pasu-pasu perbogason ma onasis parulian manurung anak niamata jaminar manurung nahinan tubuni inata meta buru pangaribuan nahinan ruasnya HKBP Resort Cibubur sian huta kelapa 2 wetan RT Pitu RW Walu menang wiksia dohot orwana Lucy Indah boru Siregar boru ni amata Marlin Siregar tubuni inata delima boru Silaban ruasnya HKBP Ria Resort Marbun Polung, Sian Huta Simar Balabal, Desa Rianja, Kecamatan Polung, Kabupaten Humbas. Pemasuk-masukan di Patupa hari Kamis tanggal 20 Agustus 2020 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur masuk pukul 12 WIB. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu perbogason ma, Sihar Panaili Siregar, anak niamata S Siregar nahinan, tubuni inata de boru manalu nahinan ruas ni HKBP 3 Raksa Kota Resort Perumnas Tangerang sian huta Jalan Durian 1 nomor 2 Perum 3 Raksa Tangerang dohot orwana Surya Minda boru Sitorus boru ni amata Louis Sitorus nahinan tubuni inata Arta boru Hasibuan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur sian huta Kampung Hankam Cibubur Jalan Kecapi C104 RT Sia RW Tolu Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manang Wik 10 Pemasuk 2020 di HKBP 3 Raksa Kota Resort Perumnas Tangerang. Tikting paduahon naing majalo pasu-pasu perbogason ma David Nabi 10 ST MBA ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur anak niamata Dr. Andus MB Nabi 10 MA tubuni inata L Borusi Hombing
Sian Huta, Jalan Nakula 7, nomor 30, nomor blok 30, nomor 9, Kayu Ringin, Bekasi Selatan. Dohot Orwana, Kristina Riris Parsaulian, Boru Manulang SIA, MAK, Boru Ni Amata, Jaumar Manulang, Tubuni Nata, Nur Haida, Boru Sianturi Nahinan, Ruasni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Dalang, nomor 20 Sia, RT 12 RW 5 Kelurahan Munjul Manang Wiktolu. Pamasu-masuhun di Patupa hari Kamis tanggal 20 Agustus 2020 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10. Napawapaton jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa untuk jemaat kita yang sakit yaitu 1. R. Mohorbo Wik 2 dirawat di Rumah Sakit Omni Hospital Pulau Mas. Nomor 2. T. Lumban Tobing, Wik Pitu, dirawat di Rumah Sakit Mitra Keluarga. Napalimahon, ruas napinda. Mulai sadarion pindah huria do keluarga, walesa gultom inatai diana, rap dohot tolu yana konasida, 2 bawa sadaboru. Inganan nasida di Jalan Imam Utara nomor 10 Walu, RT 4 RW 5, Kelurahan Cibubur, Wik 10. Pindah tu HKBP Batuna 2, Resort Gultom, Distrik 2 Silidung. Napawapaton gereja di masa new normal. Gereja akan melaksanakan kebaktian Minggu tanggal 16 Agustus 2020 sebagai berikut. Jam 7 WIB, WIK 4, WIK 5, WIK 8, dan WIK 12 bahasa Batak. Jam 9 WIB, WIK 1, WIK 3, WIK 9, dan WIK 11 bahasa Batak. Jam 11, WIK 2, WIK 6, WIK 7, dan WIK 10 bahasa Batak dalam kurung lepas CD. Tempat duduk di gereja khusus untuk anggota, orang tua, dan pelajar CD bagi jemaat yang mengikuti ibadah diharapkan duduk di GSM Gloria. Jam 17 WIB, ibadah umum bahasa Indonesia. Bagian E, ibadah live streaming dilaksanakan pada ibadah pukul 9 WIB. Jam ibadah setiap WIB akan diatur pergantian setiap minggu, tidak tetap. Dan diharapkan kehadiran untuk mengikuti ibadah sesuai dengan jadwal yang sudah ditentukan untuk menghindari kerumunan sesuai protokol kesehatan. Bagian ke-7, lepas CD tahun ajaran 2019-2020. Hari Minggu tanggal 16 Agustus 2020 di kebaktian pukul 11 WIB, gereja akan melaksanakan lepas CD kepada pelajar CD tahun ajaran 2019-2020, jumlah pelajar CD 43 orang. Sehubungan dengan itu, Jumat 14 Agustus 2020 akan dilaksanakan general repetisi pukul 16 WIB. Yang peweluhon ruas namonding. Nungga marujungolu sahalak ruas amani huriata, Judin Kadin Silitonga nahinan Opu Mesya Buru, umur 45 tahun. Hina baluhon ni inata Juriah Boru Haryanja, maringanan di Jalan Pondok Ranggon, RT Sada RW Onom BG, Bintang, Kelurahan Pondok Ranggon, Wik 2. Monding na di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2020, tuudian hari Senin tanggal 3 Agustus 2020 di TPU Pondok Ranggon. Aka tikting namangihut boy mata jaha na adong di huwa harta jemaat, songonima tikting namasa di mingguta sadarion tuhatama mamasu-masu. Jongjong Mahita. Jongjong Mahita. Acara endo palingkotan tuna monding, marende masian buku ende nomor 347 ayat sada dot ayat 3 saya masih paidaan. Saya masih paidaan tunang usiai. Lung sahat bila kana Tuhan
ma sian buku ende nomor 472 ayat 1 ayat 3 tung godang situ tu. Tunggodang situ laun muatung di pasang Tuhan Tuhan. Dadadong mitiki pandalim pagkahi nolumi bahitiran tunggu. Sebatu pamai alani Tuhani semakiri balus satu. Damene de batana semurung sian salut naroha imana mengeramoti aka ati-ati dohok pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani de bata dihita di mingguon ima nani enet sian surat ni apostel Paulus tuhuria Kolose bidutolu mamukama ayat 22 rodi ayat 25 ucahama dihita songonon. Hamu aka anak somang oloi hamuma aka iduk muna na ditanoon dina saluhutna. Unang ma panguloi di mata hamu songon nama buat roha ni jolma. Marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani. Sian rohamu nama ulahamu nasa sibahenon muna songon na tutuhani dada tujolma. Ingot hamuma sian Tuhani do jaloon muna sitianoni balos ni Tuhan Kristus ima hageduhon
porsanon nado naniulanai soadong masa parnida nidaon di bohi ima sahakna. Uriani tuhata sian mulana dung ditop padebata jolmai si Adam doho si Hawa nunga di tempat ton nasida di porla Eden. Pitor di lehondo tugas dohot tanggung jawab laho mangulahon aka ulaon di porlaki asa boy nasida mangolu. Jala memang pekerjaan itu tidak terlepas dari kehidupan ini. Di partikiata nuaing apalagi pandemi COVID 10 siaon ngagodang halak na berdampak di PHK, godang usaha ni halak bangkrut gulung tikar, jala godang doaka pengangguran besar-besaran. Alanido masa maaka namanako menjambret, perampok, manipu, di hacker ma ATM ni halak, dipalsuhon ma profil ni sasahalak di WhatsApp, laho membuat aka keuntungan tuaka objek manang korban. Alani koronoan luar biasa do. Kita gabe memikiri, menata ulang kembali pekerjaan kita untuk masa depan. Banyak jenis-jenis pekerjaan yang sudah gulung tikar. Boy-doi songon usaha gedung pertemuan perkawinan alanga dibatasi be aka undangan, aka pemusik, aka salon, usaha-usaha privat manang les pendidikan pasti berdampak. Nah alanido bohado hita sasitongan naing memahami taringo tu songon topik di minggu tamarhobas di Tuhani bekerja untuk Tuhan. Sedangkan kita mencari pekerjaan sudah sulit, bagaimana kita mau bekerja untuk Tuhan? Nah alanido diturpukta sadarion ditaringoti Apostel Paulus surya Kolose nang di partikiat tanuaing ima taringo tu karejo mulaulaon manang makobasi aka ulauta hita marsitutu do hita manang dang mangulahoni bohado hita mangatusi lapatan nii adong do halak beranggapan bahwa pekerjaan itu adalah sesuatu yang gengsi, yang besar, gaya hidup karena difasilitasi ini dan itu, seleri yang cukup memadai yang lumayan. Biasanya orang-orang seperti itu dalam keadaan zona nyaman, orang itu bisa saja jatuh kepada sikap yang remeh. Menganggap itu pekerjaan sesuatu yang biasa saja. Sehingga bisa dia bekerja tidak dengan sepenuh hati. Alai coba majo moloro aka tantangan manang masalah nina rohaku argahya do ulau ni di ibana. Bah, sotung di PHK au, sotung di papida au. Tapi bisa saja orang ketika sudah pekerjaannya baik, dia tidak merasa nyaman lagi di tempat itu, ingin mencari prestasi yang lebih besar, dia tinggalkan pekerjaan itu, lalu dia mencari pekerjaan yang lain. Ada orang seperti itu. Riko do dihita otik mapboto taringo tu lapatan ni karejo molo naing berhasil naing sukses bahagia sasahalak mangulahon aka ulaona tarlumobi ma dia kasudut na poso nuaingon bahwa ternyata di dalam pekerjaan pun ada kode etik, ada etikanya.
maka ada etos kerja. Sahala Bapak etos, mungkin kita pernah mendengarnya, Jansen Sinamo merumuskan 8 etos kerja yang bisa menjadi navigator kita di global di zaman nuengon. Jala na walu etos kerjaon boy maon tabaen songon pondasi manang strategi dohot solusi meraih sukses. Ala marhahona ando itu jasmani manang partodiota di tingkat individu manang organisasi dohot sosial secara integratis. Maka perlu kita mengetahui dan juga mempelajari ini. Yang pertama dia katakan bahwa kerja itu adalah rahmat. Asni roha doi pasu-pasu nih debata doi. Maka aku harus bekerja penuh syukur. Kerja itu adalah amanah, mandat. Aku harus bekerja dengan benar, penuh dengan tanggung jawab. Kemudian kerja itu adalah panggilan, maka aku harus bekerja tuntas, penuh integritas. Yang keempat, kerja itu adalah aktualisasi. Aku bekerja keras penuh semangat. Yang kelima dia katakan bahwa kerja itu adalah ibadah. Aku bekerja serius penuh kecintaan. Odo turpuktan wain, waduh kita bekerja tutuhani. Apapun pekerjaan kita, kita bekerja untuk Tuhan, maka itu adalah ibadah. Kerja itu adalah seni, maka kita bekerja cerdas penuh kreativitas. Harus ada pengembangan, harus ada peningkatan. Kerja itu adalah kehormatan. Aku bekerja penuh dengan keunggulan. Dan yang terakhir, kerja adalah pelayanan. Aku bekerja sempurna penuh dengan kerendahan hati. Maka ketika 8 etos kerja ini kita lakukan, itu sudah luar biasa. Berarti kita benar-benar untuk melakukan tugas-tugas itu yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Tetapi itu dapat terjadi bila ada transformasi. Maksudnya dison bahwa bisa saja orang bekerja dengan instan. Dia mau cepat kaya, dia mau sukses, tetapi dengan cara yang tidak halal. Dengan penipuan, dengan korupsi, dengan nepotisme, dan lain sebagainya. Jadi ahado sasitonga mangulahon ulau ni di bagasan parsitutuon manang bekerja dengan segenap hati. Apalagi di masa COVID-10 siaon. Na parjolo mangulahon ulaun namar situtu sian roha ima ikon adong do iko padot jala radot do hita disi. Namar lapatan ada ketekunan. Lahok mangulahon sada-sada ulaon aka ulot tai. Di dalam ketekunan orang mendapatkan upah. Halak na tekun olo berjuang odo namonang maralohon aka tantangan naro jala adong kemauan di ibana gigih mengatasi tantangan itu, maka dia akan berhasil. Napaduahon mangulahon ulaon namar situtu sian roha adok kabaranion, ada keberanian menghadapi tantangan. AHP namasa di bana tidak menyerah, pantang menyerah. Jala ikon luluan nodo solusi nadenggan. Adong dohala gagal ibana di parkarejo nasada, dia ganti lagi kerjaan yang lain. Kayaknya ini kurang pas. Dia cari lagi kerja yang lain. Dia tidak mau menyerah. Mungkin dia bisa rugi, tapi dia memulai lagi, melanjutkan lagi yang baru supaya dia mendapatkan hasil yang terbaik. Itu tanpa menyerah, berani dia menghadapi segala macam tantangan. Nah, patoluhon mangulaun namar situtu sia roha ima adong perspektif yang luas dan benar. Jadi ada cara pandang yang benar juga menghadapi masalah ketika datang di tengah-tengah dia melakukan pekerjaannya itu melalui mata iman. Ulau namar situtu sia roha ima ikon adong do tujuan, ini yang paling penting.
Sahala Ralph Waldo Emerson menuliskan, tidak ada hal besar yang pernah dicapai tanpa antusiasme. Jadi hidup kita ini harus penuh antusias. Kalau bahasa aslinya antusiasmos, semangat, ada spirit. Jadi ketika kita melakukan satu pekerjaan harus ada antusias, spirit, semangat. Boido tabereng parnguluan ni sahala pejuang, aka para juara, manang aka investor dunia, ngulu nasidai boido dipastihon menghadapi godang masalah do tantangan. Alai puasa boy nasida bertahan. Molo dang tujuanon alasan nasida, nina rohadang mungkin boy nasida mencapai cita-cita nasidai. Jadi tujuan ini yang menentukan. Ada antusias di dalam kehidupannya. Kalau tidak ada maka tidak dapat kita capai sasaran yang ingin kita capai. Dang dapat kita cita-cita ni rohatai. Laus ido didok Rick Warren panurat buku The Purpose Driven Life, hidup yang digerakkan oleh tujuan. Maka hidup kita ini harus digerakkan oleh tujuan. Mau kemana kita bawakan hidup kita ini? Apa tujuan hidup kita ini? Berkaryakah? Berguna bagi orang lain? Berguna bagi saya? Berguna bagi Tuhan? Dan banyak hal yang perlu kita persiapkan untuk mencapai tujuan itu. Dan bukan hanya di dunia ini, tetapi tujuan hidup kita juga harus ke sorga. Maka untuk meraih cita-cita itu kita harus memiliki nilai-nilai dalam kehidupan kita. Uriani tuhata didok Apostel Paulus tuhuria Kolose nang sah dihita sadarion. Bohado sikap hita halak Kristen. Songon pemimpin do hita manang songon anak somang pe, manang songon induk pe, bohado hita gabe pangoloi. Ikon di bagasan habuluson niroha do hita do biar niroha tutuhani lahok mangulahon aka ulauta. Hai hamba-hamba, taatilah Tuanmu di dunia ini. Jadi di pasahat, di pasingot Apostel Paulus do anak somang manang hamba, bohado halak Kristen mangolu di situasi namaol. Bisa kita perhadapkan di pandemi COVID ini menghadapi akan aparir. Apa di hati hai orang Kristen sangat begitu menderita dan mendapatkan diskriminasi, pembedaan-pembedaan dari agama lain, dari orang-orang yang lebih berkuasa, orang-orang yang punya kompeten, orang-orang kaya dan banyak status yang merendahkan orang-orang Kristen. Terjadi ketidakadilan. Mungkin bisa juga ini terjadi di tengah-tengah kehidupan kita sekarang, di tempat kita bekerja kita merasa kita adalah orang kecil yang tidak mendapatkan penghargaan, dibedakan dengan yang lain, terjadi ketidakadilan. Maka apakah kita di situ tetap bekerja dengan sepenuh hati atau dengan setengah hati? Ada seorang ibu, dia sedang dalam barisan antri yang panjang di sebuah supermarket yang besar. Di depannya ada 2 orang yang akan membayar belanjaannya. Tetapi sang kasir dan temannya yang membungkus belanjaan ini terus asik berbicara. Sebentar bercanda sambil mengerjakan pekerjaannya. Lalu ketika tiba kepada ibu ini, langsung dia katakan, "Siapa manajermu?" Langsung mereka ketakutan. "Besok jangan terjadi lagi seperti ini ya."
peringatan ibu itu. Ternyata benar. Besoknya ternyata si kasir itu dan temannya sudah dipecat. Nggak tahu dia kalau si ibu itu ternyata istri pengusaha supermarket itu. Itulah orang, ketika orang di situ tidak di situ tuannya, dia bekerja dengan setengah hati. Kira-kira kita temukankah di zaman sekarang ini seperti itu? Pasti ada saja. Alanido didok apostol Paulus sianasa rohamuna ma ulahamuna si bahenon muna songon na dituhani dada tu jolma. Perbuatlah seperti untuk Tuhan. Dipaengot apostol Paulus do asa taulahon aka ulau tak manang aha pei, manang na supir pe hita, manang par tiga-tiga pe, manang na tukang cukur pe, manang par tambal ban, manang par salon, manang na tibo jabatan na pimpinan di mana di perusahaan na, manang di pemerintahan, mungkin cleaning service kita, atau kita juga sebagai yang bekerja, yang melayani di gereja pun, bagaimana kita untuk mengerjakan pekerjaan kita itu juga sebagai bagian daripada pelayanan. Bisa mah di apostol Paulus ikon ingotot tado sian Tuhan ido tajalo si tianoni. Setiap orang melakukan pekerjaannya dia akan menerima upahnya karena itu adalah haknya. Molo di 2 Tesalonika 3 do di apostol Paulus naso mangula unang ma ibana mangan. Maka hidup kita ini harus bekerja, dan kepada siapa kita melakukannya itu, walaupun kita bekerja dengan orang lain, tetapi kita lakukan itu seperti untuk Tuhan. Alanido molo dapot hita do halak Kristen ibana mangulahon aka ulahon hageduhon di tonga-tonga ni portibion jalak mangulahon kesalahan ibana manang namanak kotar dapot ibana manang mabunuh dot aka ulau nasing, maka dia harus duduk di kursi pengadilan dan itulah upahnya. Alai molo halak mangulahon ulau na dohot sitong ibana pasti mangulahon dohot majalo cabar di ibanai. Adong sahalak aparat pemerintah saya diberengi ibana masalah ama mangetongi hepeng nga ima si pangido-ido di lampu merah, di perapatan lampu merah. Jadi didok amat tai nga sadia dapotmu nasao doina jala unang salah bapa molo au ukare johot do ulaunon ala mendapatkan keuntungan nebelga asa ibotoho ai marhite na mangimison boido au manuhor jabu adong do mobilhu boido sehali 2 hari hami mangan di restoran. Jadi marpikir amat tahun aparat pemerintahon. Bah, tutu inna. Roma muse pengemison. Etong majolo 5 menit di lampu merah. Molo adong 10 halak mangaleon 2.000 ngasa diai. Nggak dapat tuh 20.000. 5 menit molo sajom sadia sadari 10 jam doau inna etong main na ngalubi pigahli lopit nasian jinalominin na alai gabe mekel suping ma amata aparati geleng-geleng kepala imana. Artinya buhado kita naik memahami pekerjaan yang sesungguhnya. Banyak orang mencari bekerja dengan pintas, dengan cepat, dengan instan tanpa harus bekerja keras
tanpa harus memiliki etos kerja seperti yang diungkapkan tadi. Dia nih tuhata nina rohaku dang songoni mental ni halak Kristen di tonga-tonga ni Portibion. Alai bohado kita naing mangasahon Tuhani di tonga-tonga ni hanguluata bahwa apa yang kita kerjakan memiliki tujuan, penuh tanggung jawab, penuh keberanian, penuh kedisiplinan, dan juga penghargaan. Dan berguna bagi banyak orang, menjadi berkat. Pada tahun 1857, Ratu Inggris mengalihkan penghargaan salib Victoria tu piga-piga halak veteran di Hyde Park, London. Sahalak veteran naung pakpang manang cat-cat maju laho majalo kalung medali i. Jadi hati-hai ratui mamereng kondisi veterani gabe ro iluna laho pasahaton medali tunasida. Alai di dok veterani dok di pasu-pasu Tuhani maho aleinang pulau kami dok sude tuho doh negaraon. Jadi bukan hanya sekedar medali itu yang membawakan sukacita yang ingin dia raih, tetapi bukti pelayanannya bagi negara. Dan juga pengakuan atasannya terhadap dia bahwa dia bekerja mengorbankan dirinya untuk keamanan, untuk keselamatan negara, itu luar biasa. Nah alanido kita bekerja bukan hanya menyenangkan manusia, tetapi harus dengan ketulusan karena takut akan Tuhan. Artinya apapun status kita, pekerjaan kita, Tuhan ingin kita melakukannya dengan segenap hati, segenap kemampuan, dan rasa takut akan Tuhan. Jika kita mendasarkan pekerjaan kita untuk kemuliaan Tuhan, pasti kita sudah memiliki seperti yang di atas tadi, 8 etos kerja tadi, kedisiplinan, juga punya tekad yang bulat dan juga berpikir yang positif ke depan. Maka dari situlah kita dapat melakukan tugas-tugas kerja kita penuh tanggung jawab dan menyenangkan hati Tuhan. Mari melalui perikop ini sangat bijaksana ketika hari ini kita kembali mengevaluasi segala sesuatu yang telah kita kerjakan sampai hari ini. Entah kita sebagai pemimpin, entah kita sebagai karyawan, entah kita sebagai pelayan Tuhan, atau apapun juga. Kita mengerjakannya dengan segenap hati, tahobasi maulaoni makobasi Tuhani. Laho pasangapon debata dohot di sudi aka ulauta gabi pasu-pasu tuaka dongat taganup. Amin martangyang mahita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami namara bangsa di Banua Gijang di sudi aka denggan di basam naung mamasu-masu hami saluhutna. Nunga hujalo hami hatam Tuhan laho paingotok kami asa boy hami laho mangulahon aka ulon nami makubasi saluhut nai di bagasan biar midaho jala gabi pasu-pasu di ngolu nami nang di akadongan nami di bagasan parsitutuan ma sudi aka ulahon nami Tuhan ulah kami bayan sangap di kuarmu ali Tuhan di bata amanami gudang do nanaing sitangnya kolon nami di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu ma sudi ruas ni huriam di aka ulau nasida tabaya kapat camotan tabaya karjeki tarlumo bima di pandemi covid nuaingon na gudang na berdampak gudang akan menganggur maol murah mengalui akapar kerejuan do na mencipta odo nama masu-masuhon saluhut na ruas ni kuriam unang raparon unang hahurangan alai boy sude sikop di saluhut na di tonga-tonga ni keluarga asa toktong di bagasa dame jupang kebahagiaan di parumah tanggaon ganup pasu-pasu maaka yana konami na mangalui akapar kerejuan asa dapok nasida nasinita ni rohana nasida boy nasida mengaktualisasikan pendidikan naung di dapok nasida di aka kuliahna jala boy nasida Tuhan gabe berbakti tunatoras boy nasida Tuhan mangalapati ngoluon dohok tujuan ni ngoluna tu aka arna mangihud ali Tuhan tuho do pasaton nami ruas ni huriam aka dana nasorang di keluarga Raja P Manihuruk boru si manjuntak
sian wek pitu pasu-pasu ma danahi Tuhan asa ibur magodang lehon mahai pason kacang niumur dot hanguluan asa sogot boy ibana mangalehon akan adengkan di tonga-tongani keluarga anak na biar midaho anak sioloy ajar anak na mangoloy na torasna nang disude aka ruas ni huriam di ulaun nasida manang di diape homa Tuhan nama masu-masuhon ruas na tamba keluarga Eru Yoranda Silalahi doho inanami Theodor boru simbolon pasu-pasu manasida Tuhan homana mangalehon keturunan dinasida tabai akar jeki lehon mahai pason asa boy nasida Tuhan mangulahon aka ulaun na hobartulo moni roham jala gabe keluarga na biar midahon nasida di tonga-tongani Uriam HKBP Cibuburon songoni nang keluarga hasudungan Simanjuntak tanggungan keluarga Apardede do inanami boru Simanjuntak ruas ni Huriam Tuhan akayanakon ni Huriam nanaing macalo pasu-pasu pabagason pasangan Onasis Parulian manurung dohot orwan nalu si indah boru Siregar songoni nang Sihar Panaili Siregar dohot orwana Suryaminda boru Sitorus dohot pasangan David Napitupulu dohot Kristina Riris Parsaulian boru Manulang pasu-pasu ma tolu pasangan non Tuhan dinanaing mamuka pardongan Saripio nasida asa tujoloon boy nasida membangun parumah tanggaona di pagasan biar midaho gabe keluarga Sitiruon di Haporseaon nang di pambahenan pe pasu-pasu ma aka ulaun na jinama ni tangan nasida Tuhan boy nasida menghidupi keluarga jala boy gabe pasu-pasu nang di tonga-tonga ni Huriam mulia tema di sude denggan di Basam namang ramoti ruas ni Huriam di pagasan hai pasok kami apala di Tikion mamuji pasapon guar munabadiai songoni nang ruas ni Huriam Tuhan na di pagasan nakapar sahiton na soboy nasida marminggu peak di pagasan Hagaleona di rumah sakit ima rumah Horbos yang W2 dirawat di rumah sakit Omni Hospital di Pulau Mas dohot amanami te Lumban Tobing sian W7 dirawat di rumah sakit Mitra Keluarga homa Tuhan na mandaoni nasida na dua asiroham pamalum nasida Tuhan papos rohan nasida kodona pamalupon mamasu-masu tangani dokter doa aka obat na pinangan nasida doa kasih panganon parbadiai Tuhan rasi manasida marhite mudar muda badiai asa tanggal saluhna nasa sahiti tarlumo bima unang nasida Tuhan putus asa ale toktong marsigatung tuho jalaboy nasida muse mulak di pagasan dame di pagasan lasniroha tuinganan nabe boy manguduti akka ulon nasida hobartulo moniroham pasu-pasu manang akka keluarga nama kaholongi merawat nasida asa toktong jupang dame doh lasniroha mulia tema Tuhan napos rohanami nang di aka amanami ama inanami ruas ni Huriam namar sahid nasohu guari hami guar nasida oma Tuhan na pamalupon songoni nang ruas napida ima keluarga Walesa Gultom doh inanami Diana rap doh aka yanakon nasida tu HKBP Batuna 2 Resok Gultom pasu-pasu pardalan nasida saat nasida tusan Tuhan di bagasan lasniroha jala gabe ruas na burju gabe ruas na biar midaho nasida di san Tuhan mulia tema disudia kadinggan di Basam homa na mangaramoti mangalehon aka nadinggan aka nauli tu nasida laho meneruskan sude aka ulon nasida di huta songoni nang ruas na moding amanami Judin Kadir Silitonga naung nyalakmu Tuhan tu labungmu manang opung Mesia Doli na hinabaluhon ni inanami Juriah Boru Haryanja doh na maninggalhon aka yanakon na nang aka pohupuna omana mamasuhon mangapuli keluarga asa toktong marsihohot nasida Tuhan
maka porsiai hari-hari di ngoluna oma Tuhan na pamaluk pon inanami nang di bagasan nakaparsahiton na asa toktong marsihohot ibana dopak ko Tuhan laho mangaleho nakanadinggan nakapoda tuaka poparan namuse pastorohanami oma na mamasu-masu keluargaon songoni nang Tuhan aka program-program ni huriam pasu-pasu ma tarlumobi diaka yanakon nami naing lepas sidi tuaka hari Minggu di tanggal 10 onom naneng roon omana mempersiapkan roha do pikiran nasida asa bui nasida lam tang lam dewasa di bagasan haporsiaon nang di bagasan na mangoleho mangoloi na torasna doho na mangulahon aka ulauna doho di aka pendidikan nang di aka parkarjuan pe pasu-pasu nasida Tuhan gabe anak si banggahon mana sida tujuluanon di tonga-tonga ni huriam di keluarga di masyarakat nang di negara nami pe songoni nang aka ruas ni huriam na berulang tahun kelahiran mulai sendak dana rodi akan atumua oma Tuhan mama sumasuhon lehon mabisuk di nasida dot hai pason gajang ni umur asaboy nasida mamilangnya ke ari-ari nanaing lehonomu do petu nasida Tuhan jalaboy nasida melanjutkan aka ulauna bahen sangap di guarmu pasu-pasu aka keluarga pasu-pasu aka ulaun nasida songoni nang aka amanami nanami na berulang tahun perkawinan homa nama masu-masuhon atitung dang adong dope dak dana di nasida homa Tuhan na paturehon keluargai homa Tuhan na mangalehon kepercayaan asa gabe natoras nasida Tuhan lehon ma keturunan di nasida songoni nang aka keluarga naung marpino pari pasu-pasu aka ulon nasida asa gabe keluarga na toktong di bagasan habadiaon keluarga na biar midaho jala keluarga na tarpasu-pasu di Portibion asiroham Tuhan hami pe na pungwa pala ditikion pasu-pasu mak gudang do aka masalah pergumulan di ngolunami alehodo naum boto salu na dian di bagasan rohanami Tuhan lehonomu dalana dumengkan di hami boy hami Tuhan toktong mamuji pasapon guarmu na badiai na mangalehon aka solusi na dumengkan di ngolunami boy hami manguduti aka ulon nami dope bahen sangap di guarmu atong sahat di homa hami Tuhan urasi ma dosa nami na gudangi di adopanmu nang diaka dongan nami pe asa tamahami laho majalo aka dengkan di basama ka pasu-pasumi tamahami Tuhan mamuji ho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami moliate marohan nami jaloma tangyang namion amen. Marede mahita muse laos tapasahat ma peliata tujulu. Jesus ora puna luhut naonong dia uguduhut sakit
Pasahat mah peliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, fodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Pupasahat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, sejalu mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti, asal parsia kami pilihanon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami, Kristus Tuhan nami. Amin. Asana nilehoni Rodi babataku Asado tubuki Rodi saluhu hartaku Ubasahat hidup Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinorbadi amaguarmu, se Roma harajaonmu, se saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songo na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Hai hodona Buddha harajan Dohat hagugun Rodi hasana Monsalile ilelena Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Joloma hita parhalan. Orasma dihamu amanami inanami. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Kami persilakan jemaat untuk pulang dengan membawa wartanya masing-masing ke rumah dan diharapkan tidak lagi berkerumun, langsunglah kita pulang ke rumah kita. Horasma.